Tatoli IP, Agência Noticiosa Timor-Leste. Publika notísia ho lian Tetun, Inglés, Portugés, Indonézia. Ho karakter multimédia, multikanál, multiplataforma no multitarefa. Hodi sai trendsetter, clean house no fonte de referénsia. Liuhusi informasaun. Rigór. Akurásia. Independente. Izenta. Klareza no integridade. Bazeia ba natureza, rapidez no rigór. Ba interese Estadu no públiku. Ho komponente notísia, empodera, eduka, ho naroman no nasionalizmu. Nesesita husi públiku utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Loron di'ak no lokraik manek ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Fila hikas ho ha'u Nelson de Souza iha programa entrevista eskluziva. Iha programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba progresu ezekusaun infraestrutura estratéjiku no fundu infraestrutura. Atu hatene kle'an ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, nu'udar mós Prezidente Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura ka KAFI, Señór Gastão de Souza. Loron di'ak i benvindu ba Señór Ministru mai estúdiu. Obrigadu, loron di'ak mós ba ita-boot. Di'ak, Señór Ministru, hanesan ita hatene katak Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku asume responsabilidade espesífika sira kona-ba implementasaun planu estratéjiku dezenvolvimentu liuliu kona-ba infraestrutura, planu urbanu, planeamentu no ordenamentu territóriu. Ministru, oinsá maka atu konkretiza responsabilidade ne'ebé maka atribui ba iha ministériu refere? Obrigadu barak. Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku nia responsabilidade haree ba oinsá planeamentu ne'e tenke la'o di'ak. Sin. No mós oinsá planu estratéjiku dezenvolvimentu ne'e implementa tuir ida ne'ebé mak hakerek iha planu estratéjiku dezenvolvimentu ne'e. I no mós responsabilidade ida mós maka ordenamentu do territóriu ne'e. Sin. Entaun, sira hatene, iha governu anteriór, Ministériu naran Ministériu Planeamentu i Ordenamentu Territóriu. Foin iha nonu governu ne'e ba Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku. Sin. Portantu, atu fó vizaun ida em jerál katak ministériu ne'e iha órgaun direta ou indireta. Direta maka ami iha diresaun jerál rua, ou unidade rua, no mós iha ajénsia ne'ebé ke tutela indiretamente ba iha ministériu ne'e nia okos. Diresaun jerál rua maka ida Diresaun Jerál Administrasaun Finansas, ida Diresaun Jerál Ordenamentu Territóriu. Sin. Unidade rua, unidade Planeamentu Integradu, mós Unidade de Investimentu Estratéjiku. Sin. Ne'e mak ministériu ninian loloos. Agora, ajénsia ne'ebé tutela ba ami mak ADN, Ajénsia de Dezenvolvimentu Nasionál, Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu, ema bolu dehan ANPC, ida mak Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Kapitál Umanu. Ida mak Fundu Infraestruturas. Portantu, iha ajénsia haat ne'e mak ami-nia okos, iha ministériu nia okos, hodi ami halo supervizaun oinsá bele ezekuta ho di'ak. Agora, ita ko'alia ba Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu, sin, ne'e loos duni, ministériu ne'e uluk karik iha 2015, iha altura ne'ebá ministru Xanana, atuál primeiru-ministru, maka ministru ba ministériu ne'e. I mandatu altura ne'e 2 anos e meio, ne'e mak atu konkretiza loos, atu implementa ne'e mak paradu, hanesan ladún la'o. Iha altura ne'ebá ha'u mak kuaze interinu ba ministru Xanana nian. I ami haree liu ba Fundu Infraestruturas ho Kapitál Umanu, ou SENA ou ADN. Tanba ne'e mak nonu governu mai ho misaun ida para haree implementasaun ne'e tenke la'o loloos, tuir buat ne'ebé ke ita aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Mas komu sei iha revizaun programa nonu governu ne'e, sei revee Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu, tanba ne'e ami mós oinsá ita atu halo revizaun ba planu estratéjiku ida-ne'e. Com certeza ami sei fó apoiu tékniku liu ba Gabinete Primeiru-Ministru, tanba Primeiru-Ministru mak hakarak atu haree di'ak liu planu estratéjiku, revizaun planu estratéjiku atu la'o oinsá. Sin. Ne'e mak ami ministériu sei fó apoiu tékniku ba Primeiru-Ministru atu hala'o revizaun ne'e. Ne'e ba planu estratéjiku. Planu estratéjiku. Agora, kona-ba ordenamentu territóriu, sin. Ohin ha'u dehan katak iha Diresaun Jerál ida ne'ebé ke responsabiliza ba ordenamentu territóriu ne'e. Ne'e mak Diresaun Jerál Ordenamentu Territóriu. Ami bolu iha sigla portugés ne'e DGOT. DGOT. Portantu, nia hanesan servisu sentrál governu nian, ne'ebé ke responsabiliza ba oinsá dezenvolve regulamentus, no mós atu implementa planu ordenamentu oinsá iha, tantu nia kona-ba konsesaun halo konseitu, dezenvolve regulamentus, no mós implementasaun i fiskalizasaun iha terrenu ne'e. Agora saida mak ami halo ona. Sin. Tantu iha 2016, iha sestu governu aprova ona lei baze ordenamentu territóriu. Husi ne'ebá iha lei komplementár sira ne'ebé ke tenke komplementa ne'e para bele implementa. Ita kuandu iha lei tenke iha dekretu-lei ida oinsá bele implementa ne'ebá, dekretu governu to'o rezolusaun governu para bele implementa lei ida-ne'e. Tanba ne'e mak iha, depois de iha tiha lei ida-ne'e, lei baze de ordenamentu territóriu, iha nonu governu iha duni aprovasaun ida kona-ba dekretu-lei kona-ba Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu. Iha. Agora, deriva husi ne'e mak iha instrumentu sira seluk. Ida mak Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, até ne'e pergunta se bá to'o iha ne'ebá. Sin. Iha mós Planu Uzu de Solu. Ou ita bele dehan katak planu urbanu ba sidade munisípiu nian. Munisípiu, sin. Ida-ne'e maka tenta dezenvolve hela lei sira-ne'e, dekretu-lei ka dekretu governu ne'ebé ke iha. Iha mais ou menus ida-ne'e maka Diresaun Jerál ne'e responsabiliza ba, ita haree ita la'o ba oinsá. Maibé iha oitavu governu mós aprova ona Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ba munisípiu rua, Ermera ho Bobonaro. Bobonaro. Agora, foin daudaun, kuarta liubá ne'e, Konsellu Ministru mós aprova. Konsellu aprova ona Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ba munisípiu tolu. Tolu, sin. Lautém, Viqueque, Baucau. Agora, nia implementasaun, ita tenke haree oinsá la'o ba oin. Anu ida-ne'e mak ha'u bele esplika lai, depois mak ita. Hanesan Exelénsia temi ona progresu servisu planu ordenamentu ne'ebé mak Exelénsia temi, ita konsege aprova ona ba munisípiu lima. Oinsá ho munisípiu sira seluk? Munisípiu sira seluk atu hatete katak iha mandatu nonu governu, ami asina kontratu ida ho ba Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ba Ainaro ho Aileu. Aileu. No mós asina ida mós ba Manufahi ho Covalima. Portantu, planu haat, munisípiu haat la'o ona. I em faze, ami sei haree hela, diskute ami-nia tékniku. Ita bele kompañia manán iha, maibé ita mós tenke akompaña. Ita labele husik de'it kompañia mak tenke halo, maibé ministériu responsavel ba área ne'e tenke fó akompañamentu para la'o loloos tuir termus referénsia. Ida-ne'e mak ami tenta halo. Tanba ne'e mak sei iha pendente Planu Munisipál Ordenamentu rua ba munisípiu haat, Manatuto ho Likisá, no mós, anu, ida-ne'e mak hela Manatuto Likisá de'it maka seidauk, portantu, ohin lima aprova ona, haat tuirmai, Rua iha faze konsultasaun. Rua iha faze konsultasaun, agora hela Dili. Dili, sin. Dili importante tebes. Foin daudauk aprova lei legalidade urbanístika, ne'ebé ke fó podér ba setór obras públikas atu haree oinsá atu ordena Dili. Ordena. La'ós ordena Dili, liuliu ba sidade urbana. Tanba ne'e maka Dili ne'e importante para ita tenke la'o tuir planu urbanu ne'ebé ke loos. Iha 2016, através do governu japonés, JICA, ajénsia JICA, MPE, altura ne'ebá sei Obras Públikas, depois muda ba, kria tiha MPE, Diresaun Planeamentu Urbanu, muda ba Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku. JICA halo estudu ida ne'ebé ke mai ho dehan katak planu urbanu sidade Dili nian. Sidade. Mas la to'o de'it aprova. Maibé iha nonu governu, halo tiha revizaun ba planu urbanu sidade Dili nian. Entaun, aprova rezolusaun ida ne'ebé ke ita dehan katak planu estudu de karakterizasaun i diagnóstiku estratéjiku sidade Dili ho ninia envolvimentu sira-ne'e. Ninia, prontu, sira arredór sira-ne'e. Ne'e iha, ne'e através de rezolusaun governu ida. Rezolusaun governu númeru 23, 2023, iha 24 de maio. Portantu, ida-ne'e sei rezolusaun governu. Espera katak ami sei agora daudaun, Ministériu, através de Diresaun Jerál Obras, Ordenamentu Territóriu, prepara hela termus de referénsia, oinsá ita bele dezenvolve di'ak liután para bele iha Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ba Dili, no mós planu uzu de solu, ou se ita dehan planu urbanu Dili nian. Dili. Ida-ne'e ami tenta sei halo hela. Agora ba planu urbanu sidade sira seluk, i ami lansa konkursu ona ba sidade urbana Maliana, sidade urbana Baucau, no sidade urbana Gleno. Tantu ba tolu ne'e manán-na'in foin iha ba Maliana. Maibé sei seidauk asina kontratu, sei hein hela negosiasaun ho kompañia manán-na'in, oinsá atu implementa, no mós ita haree mós ba presu ida-ne'e. Ida-ne'e mak bele esplika ba ita-boot. Ita ko'alia kona-ba ordenamentu territóriu munisípiu hanesan ohin Exelénsia temi ona, ita hetan aprovasaun ona. Mais Exelénsia esplika uitoan konteúdu ka konteúdu husi ordenamentu territóriu. Ohin saúde ne'e, Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu. Tantu Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ne'e la'ós haree ba sidade laran de'it, mas haree ba munisípiu laran tomak. Munisípiu laran. Atu uza rai ne'e ba saida, saida mak di'ak ba agrikultura, saida mak di'ak ba floresta, saida mak di'ak ba kria animál, saida mak di'ak ba, saida mak patrimóniu kulturál, saida mak patrimóniu naturál ita-nia, saida patrimóniu relijiozu, sira-ne'e mak tenke haree hotu. Ida-ne'e sei ajuda barak ba autoridade munisípiu sira atu dezenvolve sira-nia planu ba oin. Planu ba oin. Tuir loloos, tuir regra loloos ne'e tenke hahú husi munisípiu. Mas tenke komprende katak dezenvolvimentu Timor hotu-hotu mai konsentra iha Dili. Tantu tenke halo buat ruma oinsá bele atrai mós ita-nia populasaun ne'ebé ke mai Dili, husi munisípiu mai fila fali ba sira-nia rai. Tanba ne'e mak Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, i liuliu planu urbanu sidade kapitál munisípiu ne'e importante tebes, oinsá bele atrai fali ita-nia populasaun ba fali, se lae, tanba Dili, tuir estudus ne'ebé ke iha governu koloniál portugés, Dili ne'e halo para ema habitantes la'ós to'o, la to'o 100 mil. Ita agora ne'e 300 e tal mil habitantes. Tanba ne'e mak ita haree sidade Dili ne'e oinsá. Tanba ne'e mak planu urbanizasaun, planu urbanu ne'e importante tebes para bele atrai ita-nia populasaun ba, no mós desentralizasaun importante tebes. Se lae ema hotu-hotu mai buka servisu ne'e, matenek-oan sira ne'ebé ke husi saida, mai ne'e lakohi fila ona ba ita-nia rai. Portantu, ida-ne'e governu tenta halo másimu para bele planu urbanu ne'e bele realiza iha mandatu ida-ne'e. Esénsia tebes hanesan Exelénsia temi, planu ordenamentu ne'e, parte ida atu regulamentasaun hanesan munisípiu sira, inklui parte ida mós hola parte desentralizasaun administrativa hodi lori fila fali ita-nia ema sira ba munisípiu. Tanba durante ne'e ita haree katak konsentralizasaun ema barak tanba atividade ekonómika konsentraliza. Hanesan ita temi katak progresu ne'ebé maka durante mandatu governu halo, aprova ona ordenamentu territóriu ba munisípiu lima, karik ba oin saida maka, kondisaun saida maka governu sei prepara? Agora maka ne'e, planu munisipál ba munisípiu lima aprovadu ona. Agora tenke haree ba nia implementasaun, oinsá. Aprova ona para turu de'it hanesan ne'e, di'ak liu lalika aprova. Ne'e, konforme ami haree. Tanba ne'e saida mak ami halo. Através Diresaun Jerál Ordenamentu Territóriu, primeiru, tenke halo sosializasaun ba iha munisípiu, autoridades municipais, autoridades lokais, sosiedade sivíl ne'e ba, povu tenke hatene, povu tenke hatene ordenamentu territóriu importante tanba saida. Ida-ne'e mak tenke hatene. Tenke sosializa halo didi'ak, i sira tenke hatene, autoridade sira tenke hatene, planu munisipál ordenamentu territóriu ne'e sei benefisia saida. Ida benefisia ba jestaun munisípiu nian, mós benefisia oinsá sira bele halo proposta. Kuandu to'o preparasaun Orsamentu Jerál do Estadu, sira tenke kaer ba ida-ne'ebá para bele halo proposta mai ne'e oinsá bele hala'o. Ida-ne'e mak importante. Agora, para bele komprende, ha'u la'ós dehan katak rekursus umanus ne'ebá la di'ak, maibé ita tenke fortifika ita-nia rekursus umanus iha munisípiu para bele komprende konteúdu ida-ne'e. Ne'e mak ami sempre tenke fó asisténsia, la'ós sempre tenke fó asisténsia ba ita-nia autoridade ne'ebá, maibé iha sorin seluk, ita mós tenke forma ita-nia rekursus umanus iha munisípiu para bele komprende didi'ak planu munisipál ordenamentu territóriu ne'e, nia finalidade saida, nia funsaun saida, para se ita hakarak dezenvolve ita-nia rai, tenke la'o hanesan ne'e. Aleinde sosializasaun, saida mak governu sei halo liután, liuliu kria kondisaun? Ita haree ita-nia orsamentu ne'e labele kobre buat hotu-hotu. Ne'e planu munisipál ordenamentu territóriu mós hanesan instrumentu ida oinsá bele atrai investidór sira mai investe iha munisípiu ne'ebá. Maibé atu investe ne'e tenke hatene saida, sá rikusoin mak iha ne'ebá iha. Rai iha ne'ebá iha ka lae. Rekursu saida mak iha para nia bele mai investe. Nanti ida-ne'e hanesan sai manuál ida ba ita-nia autoridade sira para bele konvense investidór sira mai. Atu konvense tenke kapasidade para konvense investidór sira mai investe iha sira-nia munisípiu. Portantu, iha ne'ebá ne'e iha ona planu asaun lubuk ida, planu munisipál ordenamentu, iha asaun lubuk ida ho ninia kustus estimativa. Estimativa. Estimativa, ne'e la'ós saida. Ida-ne'ebá mós la'ós dehan governu tenke tau osan, la iha. Ne'e indikativu ida katak atu hetan susesu, hetan programa ne'ebé la'o di'ak, estimativa orsamentu mak hanesan ne'e. Indikativu maka ne'e, planu asaun laran iha, depende ba autoridade sira tenke hatene utiliza planu ne'e ho di'ak. Exelénsia, kona-ba planu ordenamentu munisipál haat ne'ebé mak, munisípiu haat ne'ebé maka ohin sira temi katak sei pendente hela. Mais ou menus nia prosesu ba oin ne'e oinsá? Planu Ainaro Aileu la'o ona. La'o ona. No sei faze konsultasaun públika ne'ebá. Tanba halo ne'e labele dehan katak konsulta ruma ba determina ida-ne'e ba ne'ebá, ba ne'ebá, lae. Tenke konsulta públika, autoridade lokais, autoridade munisipál, ho povu. Tenke konsulta públika para sira bele, sira rasik mak tenke define dehan área ida-ne'e ba ida-ne'e, área ne'e ba abitasaun, área ne'e ba agrikultura, área ne'e ba floresta, área ne'e ba saida, saida, sira mak tenke tuir hamutuk. Ne'ebé rua ne'e sei iha konsulta, sei halo hela saida, maibé atu dehan katak Iha mós Covalima Manufahi, ne'ebé ke saida anu sei asina tempu badak, ne'e mós sei hanesan. Tempu badak berarti ne'e sei lori tempu liután. Ita labele halo planu munisipál ida fulan rua, labele. Alvu ministériu nian tinan ne'e sei Tinan ne'e bele, ita bele asina, espera katak bele finaliza fim do ano. Agora ida Ainaro Aileu bele finaliza tinan meados de bele finaliza. Liksa ho Manatuto nian? Manatuto, ami mós tenta atu implementa tinan ne'e nia laran. Agora Dili nian mós oinsá hatete ita-boot, ami tenke revee fali termu de referénsia para ita haree oinsá bele lansa fali ba konkursu. Tanba sá ami fó prioridade uluk ba munisípiu, tanba ita fó mós apoiu ba desentralizasaun iha munisípiu sira. Oinsá ho ba iha urbanu kapitál munisipál nian? Munisipál, ohin ha'u dehan katak tolu maka ami lansa konkursu ona. Urbanu Maliana, Gleno, ho Baucau. Agora ha'u la dehan Ermera, ha'u dehan Gleno. Sin. Tanba ne'e mak ha'u dehan Maliana. Maliana mak manán nian, ita hatene sé mak manán, maibé sei faze negosiasaun hela para atu implementa oinsá. Agora rua ne'e seidauk. I la haluha mós, ami tenke avansa ho planu urbanu ba sidade kapitál munisípiu sira seluk. Espera katak tinan ne'e ami bele lansa hotu ba iha konkursu. Ida ohin ministru temi ne'e kompañia iha ona mak karik konkorrente manán-na'in iha ona? Ha'u ladún, iha manán-na'in iha ona, mas ha'u seidauk hatene kompañia ida ne'ebé manán. Maibé, bele dehan katak manán-na'in iha ona. Agora hein de'it, oinsá atu halo negosiasaun ba, para bele asina kontratu ida-ne'e mak bele fó ba ita-boot. Ida-ne'e mak bele hatete ba ita-boot. Ba munisípiu sira seluk ita sei Sei, ami sei hein de'it atu haruka ba CNA para atu loke ba konkursu. Tuir tarjetu ministériu nian sei tinan ida-ne'e sei avansa hotu. Sei avansa hotu ba iha konkursu. Depois ita haree, ita mós tenke haree kompañia nia kapasidade ne'ebé ke, Sin. ne'ebé ke tenke halo buat di'ak ida ne'e. Ita gasta osan, mas tenke halo buat ida ke di'ak i aspirativu. Labele kompañia nia aspirasaun, maibé aspirativu ne'e quer dizer komunidade lokál, autoridades lokais ou autoridades munisipais sira tenke envolve maka'as iha planu urbanu ne'e. Planu ba urbanu kapitál munisipál ne'e karik saida mak sei hatuur iha planu ne'e? Por ezemplu, ita agora sei Dili, ita la hatene área ida ne'ebé mak tau ba iha loja sira, área ida ne'ebé mak tau ba abitasaun, estrada ne'e atu liu iha ne'ebé, semitériu atu tau iha ne'ebé, ita la hatene. Ita hanesan, ida ne'ebé mak iha, ita halo tuir de'it. Tanba ida-ne'e mak tenke tau iha fatin para ita la'o tuir regras ne'ebé ke iha. Tanba ne'e mak legalidade urbanístika ne'e. Sin. Importante ba ha'u, importante bainhira planu urbanu ne'e iha. Ba ne'e haree. Legalidade urbanístika foin lai Parlamentu aprova ona, ita hein promulgasaun, sin. Sin, sin. Exelénsia, ohin ita ko'alia barak ona kona-ba ordenamentu munisipál, inklui urbanu kapitál. Agora ita hakat uitoan kona-ba investimentu. Mais ou menus lei investimentu sira durante ne'e ministériu haree. Ne'e mak ita tenke separa, hatene halo di'ak investimentu iha ministériu ne'e ba saida nian. Sin. Investimentu iha ami-nia unidade investimentu estratéjiku ne'e, ita haree liuliu oinsá osan mina-rai nian ne'e investe iha ne'ebé, iha área sira ne'ebé. Prontu, ita foin mai ho. Sin. Quer dizer, uluk ministériu ida-idak mai ho nia programa ne'e hakarak halo ida-ne'e, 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 buat sira-ne'e hotu. Maibé ami agora, ami-nia planu estratéjiku ministériu, ami aprova tiha ona, ne'e ministériu nia planu estratéjiku, ami halo lansamentu tiha ona, tenke la'o tuir planu ida-ne'e. Tanba ne'e maka unidade investimentu estratéjiku ne'e nia tenke haree liu oinsá osan fundu mina-rai atu investe ba área estratéjika ida ne'ebé, para bele fó fali retornu mai iha governu. Ida-ne'e mak importante. Ami la haree ba oinsá atu dada investidór sira mai. Quer dizer, iha relasaun. Iha relasaun. Iha relasaun. Investidór sira mai atu investe ne'ebé, ne'ebé lae. Ami haree liu ba fundu mina-rai atu investe ba ne'ebá. Agora, relasaun ho investidór sira atu mai ne'e, ami tenke koordena liuliu ho Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, atu haree investe ba investidór mai hakarak investe ba ne'ebé. Ida-ne'e mak ami koordenasaun ho sira, ne'e tenke koordenasaun ida ne'ebé ke tenke di'ak. Para bele investidór sira bele mai, no mós ho finansas, tanba investidór ho justisa, investidór kuandu mai, nia presiza sai, nia presiza rai, presiza eletrisidade, tenke obras públikas, eletrisidade, bee, presiza impostu atu hetan izensaun ka lae, finansas tenke haree hotu. Ne'e mak Husi MPI nia haree, investimentu boot saida maka sei bele halo iha kurtu prazu no longu prazu? Kurtu prazu atu bele dehan katak Tasi Mane mak sei kurtu prazu. Tasi Mane, oinsá ita bele prepara infraestruturas ne'ebé ke prinsipais, ko ita bele, ha'u labele dehan bázikas, para depois mina-rai ne'e bele mai ita-nia rai. Ida-ne'e mak ami haree oinsá bele investe ba iha kurtu prazu. Kurtu prazu. Sin. Ba longu prazu? Longu prazu, depois ida-ne'e la'o, ita tenke haree oinsá ita se tama ne'e mak PED ne'e presiza halo revizaun. Sin. Ita hakat ba iha ezekusaun Fundu Infraestrutura iha 2025. Ita-boot hanesan Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, nu'udar mós Prezidente Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura. Ita bele esplika uitoan kona-ba funsionamentu no ezekusaun polítika? Ita iha Konsellu Administrasaun ida ba Fundu Infraestrutura. Fundu Infraestrutura ne'e harii tanba saida? Harii hodi bele implementa Planu Estratéjiku 2011, 2030. 30. Tanba ne'e mak depois de aprovasaun PED Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru altura ne'ebá, iha kuartu governu, hanoin oinsá harii Fundu Infraestrutura ida para bele implementa projetu sira ne'ebá, mehi sira ne'ebá ne'e. Tanba ne'e ita-boot bele haree katak lei Fundu Infraestruturas ne'e sei la sala aprova lei númeru 1 2011, iha fevereiru, sei la sala. Tanba ne'e mak importante tebes. Agora, fundu ida-ne'e iha konsellu ida ne'ebé ke administra. Konsellu ne'e mak, ita bolu konsellu hanesan kompostu husi, agora daudaun ne'e, kompostu husi Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku ne'ebé mak lidera, Ministru Obras Públikas, Ministru Transportes e Komunikasoens, ho Ministru Finansas. Portantu, na'in haat ne'e mak halo jestaun ba fundu ida-ne'e. Agora, nia funsaun ne'e saida? Ita komu seidauk iha planeamentu, planeamentu médiu termu ne'e, tanba ne'e mak ministériu ida-idak halo nia proposta mai, hodi enkaixa iha Fundu Infraestrutura, depois ita lori ba Komité Revizaun Orsamentu aprova, depois ita lori ba Parlamentu para fó desizaun finál, hodi sai Orsamentu Jerál do Estadu. Tanba ne'e mak às vezes ita hanoin ida-idak nia, ministériu nia hakarak ida-ne'e mak tenke halo uluk, halo uluk edifísiu, halo uluk estrada ne'ebá, halo uluk estrada ne'ebá, ida-ne'ebá nia hakarak halo uluk laboratóriu ne'ebá, hakarak halo uluk ospitál, buat sira-ne'e hotu. Maibé tuir loos tenke la'o. Ida-ne'e mak agora ami tenta atu halo iha ministériu ne'e, espera katak iha tinan mandatu governu ne'e ita bele iha ona lei planeamentu. Para depois governu sé-sé mak mai, ita lei ida ne'ebé ke tenke la'o tuir. I halo planeamentu médiu termu, mid term planning ne'e, para governu ne'e tenke la'o tuir ida-ne'e. Prontu, ita espera buat hotu, ne'e ita-nia mehi. Maibé ita espera bele akontese mandatu ne'e. Agora, iha Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, saida mak, oinsá mak nia regula. Projetu hotu-hotu ne'ebé ke iha Fundu Infraestruturas, atu hetan, atu ezekuta, ka atu hetan, atu lori ba SENA, tenke liuhusi Konsellu Administrasaun. Konsellu Administrasaun aprova, menus de 10 milhões aprova, ita haruka ba konkursu. Ou ka hakarak ajuste diretu, maibé tenke justifika tuir regulamentu ne'ebé ke iha. Se la tuir, tenke ba konkursu. Atu 10 mil, atu 100 mil, atu 50, 20, tenke liu hotu husi Konsellu Administrasaun. Tantu, iha sempre reuniaun regulares, Konsellu Administrasaun para foti desizaun kona-ba autorizasaun despezas, desizaun sira seluk ne'ebé ke modalidade konkursu, buat sira-ne'e tenke liu husi ne'ebá. Ida-ne'e mak ami halo. I depois tenke kontrola projetu ne'e la'o ka lae. Se la la'o tanba saida. Tanba ne'e mak às vezes projetu ne'ebé ke balu tenke kansela iha dalan klaran, balu paradu, balu saida, tanba buat sira hanesan ne'e. Hanesan ita hatene katak iha tinan fiskál 2025 ne'e, Fundu Infraestrutura hetan alokasaun orsamentu milhões 310,75, kompostu husi milhão 260,46, korresponde ho 83,82%, ho empréstimu milhão 500,29. Oinsá ezekusaun Fundu Infraestrutura rasik? To'o agora? Sin. Ohin marsu. Ida Fundu Infraestrutura, governu nia osan rasik ne'e foin ezekuta 1,5%. Se la sala 1,5. Agora, 1,6%. Ida empréstimu ne'e mak foin ita ezekuta ona 15% husi 50 milhões ne'e. Ne'e tan projetu sira ongoing mai, tenke selu, ezekuta mak ida-ne'e. Ne'e kona-ba ezekusaun orsamentu nian. Tantu ezekusaun sei ki'ik hela. Normalmente, iha faze, iha primeiru trimestre ne'e, ministériu sira okupadu oinsá mak bele hetan aprovasaun para ba konkursu, i konkursu mós sei lori tempu. Ezekusaun normalmente la'o iha terseiru trimestre. Sempre akontese terseiru trimestre. Kuandu to'o fim do ano, mak ita foin aselera tudo. Aselera oinsá bele hasai ezekusaun. I ne'e mak tenta halo para bele, labele to'o de'it tuir loos tenke início do ano ne'e tenke la'o ona. Atu la'o ona to'o loos iha kuatru trimestre tinan kotuk ne'e tenke lansa ba konkursu ona. Tanba projetu sira Fundu Infraestrutura ne'e multianuál. Multianuál. Plurianuál, multianuál. Tanba ne'e ami sempre hakbesik ba ministériu sira seluk para kuartu trimestre ne'e, terseiru trimestre tenke tama faze konkursu para primeiru trimestre tinan foun ne'e bele selebra kontratu i bele hala'o ona. Tanba depois de selebra kontratu, i buat barak mós tenke halo. Prontu, tenke ba Tribunál de Kontas, sei liu 5 milhões, i ne'ebá mós sei lori tempu, mai fali, i tenke mobiliza ekipamentus, kompañia tenke mobiliza ekipamentus, buat sira-ne'e hotu sei lori tempu, la'ós loron ida loron rua. Lori tempu tanba ne'e mak projetu sira plurianuál ne'e sempre tau iha Fundu Infraestruturas. Ida atinjimentu ba iha 1,6% ou 5 ne'e, mais ou menus ekivale ho ezekusaun, ezekutar orsamentu hira ona? 1,5 vezes, ita bele dehan 1,5, 2 milhões e tal, 2, 3 milhões, 4 milhões. Foin ida-ne'e. I ne'e mós ba obra sira ne'ebé ke mai husi tinan kotuk mai. Tinan kotuk. Liuliu obra, la'ós obras de emerjénsia de'it lae. Balu obras ne'ebé ke tuir planu iha Fundu Infraestrutura. Obra hira karik ita? Ita bele dehan hanesan be irrigasaun. Irrigasaun Galata, irrigasaun Laivai, sira-ne'e tama iha ne'ebá, bele selu. No mós ba projetu empréstimu estrada nian ke tenke selu. Hanesan ba Natarbora. Laklur ba Natarbora tenke selu nia retensaun. Hanesan mós husi Manatuto ba Laclubar, nia retensaun tenke selu. No mós projetu sira seluk. Ne'e ba empréstimu, tanba ne'e empréstimu boot, tanba ninia ezekusaun la'o lalais, la'o di'ak. Hanesan Exelénsia temi katak dezafiu ida maka prosesu aprovizionamentu presiza la'o tempu, prejudika ezekusaun foin atinje. Mais ou menus solusaun saida maka ita hanoin? Solusaun ne'e mak ami halo revizaun ba rejime jurídiku aprovizionamentu. Aprova tiha ne'e tinan kotuk. Sin. Se la sala iha dezembru. Agora nia implementasaun mak hahú iha 1 de julho. 1 de julho. Ne'e mak agora daudaun sei la'o ho lei rejime jurídiku ida tuan ne'e, só julho foin ita implementa. Entaun ami tenta halo oinsá para ita bele ezekuta lalais uitoan. Maibé, lalais ne'e não quer dizer halo arbiru de'it, mas tenke ser ho kualidade. Kualidade. Tanba ne'e mak ADN iha. Ba iha empréstimu ne'e, 15% nia karik ita selu ona ezekusaun orsamentu. 15%, selu ona 7 milhões e tal. Husi 50 milhões. Ita iha empréstimu hira atualmente? Ita haree totál empréstimu husi tinan 2011 to'o agora, ita to'o agora, to'o 2024, ita empréstimu por volta de 700 e tal milhões, i de ezekutadu ne'e foin entre 200 e tal milhões, ne'e empréstimu. Agora sira seluk ne'e seidauk ezekuta. Osan sei iha ne'ebá hela. Balu sei faze konkursu, balu tenke kansela. Kansela não quer dizer, kansela ke projetu paradu, maibé bele realoka fali ba projetu foun sira seluk. Por ezemplu, hanesan projetu ba bee nian, Dili Oeste ou Dili Leste. Sin. Kansela, projetu ba bee Baucau, projetu bee Viqueque, sira-ne'e kansela. Eletrisidade, kansela, maibé finansia fali Orsamentu Jerál do Estadu. Bee mós, por ezemplu, bee ba Lospalos, Lautém ho Manufahi, kansela, maibé finansia fali husi Orsamentu Jerál do Estadu. Portantu, kansela ne'e, iha razoens ne'ebé ke kansela. Por ezemplu, ita halo empréstimu boot, mas ita la hatene ninia sustentabilidade ba oin oinsá. Por ezemplu, ba bee. Bee ita halo empréstimu, la iha, ita la hatene bee ne'e aban-bainrua sei iha. Às vezes ita bele, ita selu empréstimu nafatin, mas bee ne'e bele la iha tiha. Tanba ne'e mak tenke halo estudu didi'ak, depois mak ita haree fila fali ba oin. Exelénsia, ha'u bá fila fali iha tinan 2025, ho projetu foun ho totál númeru 704, korresponde ho orsamentu millaun 121,83, husi orsamentu ne'e sei finansia programa boot haat. Hanesan implementasaun projetu Tasi Mane ohin Exelénsia temi ona, estrada no ponte, aeroportu, agrikultura, ortikultura, kafé no ai-horis industriál no ambientál. Programa dahuluk kona-ba implementasaun projetu Tasi Mane iha Costa Sul, ho montante orsamentu millaun 40,50, sei finansia projetu neen. Exelénsia bele esplika uitoan kona-ba tipu projetu neen ne'ebé maka iha Costa Sul. Ba projetu Tasi Mane, projetu Tasi Mane ne'e iha komponente, ita dehan, ita bele dehan komponente rua. Ida mak suai supply base, ida mak autoestrada. Maibé autoestrada ne'e fahe ba haat. Supply base bele, ne'e quer dizer projetu haat. Tuir loos ne'e projetu rua, maibé iha autoestrada iha lote 1, 2 ou 3. Prontu, ne'e, ita dehan, se ita-boot dehan katak iha pakote haat, neen. Agora pakote ida fali mak reabilitasaun autoestrada ne'ebé ke ezistente, ne'e 4 milhões iha ne'ebá. No mós iha osan ida atu harii laboratóriu jeosiénsias nian. Ne'e mak 500 mil iha ne'ebá, tanba ne'e mak iha 40,5 milhões iha ne'ebá. Agora kona-ba, ohin ha'u dehan, projetu estratéjiku ne'ebé ke governu tau fó atensaun tebes ba iha ne'ebá. Ne'e maka dezenvolvimentu Costa Sul ne'e. Foin daudauk semana kotuk liubá, semana kotuk liubá, ami aprova tiha CAF para halo autorizasaun despezas ba projetu suai supply base, no mós ba autoestrada pakote tolu ne'e. I Konsellu Ministrus liubá semana kotuk mós aprova tiha ona para oinsá lansa ba konkursu ho modalidade dezeñu, design, dezeñu, konstrui i financing. Modalidade mak ida-ne'e. Modalidade foun ida ne'ebé ke ami tenta atu saida. Portantu, espera katak bele lansa ona, dokumentus ami hein de'it husi Ministériu Petróleu. Haruka para bele lansa. Agora, tanba sá ami tau de'it 40 milhões, tanba ita modalidade de finance ne'e. Investidór ne'ebé ke hakarak mai, bele finansia, depois mak orsida ita iha diskusaun naruk ida para oinsá finansiamentu ne'e governu bele fó fila ne'e oinsá. Ne'e orsida sei, depois de konkursu, kontratu, negosiasoens ba implementasaun, ita foin hatene kustu projetu ne'e loos hira, supply chain base ne'e hira, estimativa ami iha. Tantu ba supply base komu mós ba autoestrada. Maibé, o finansiamentu ne'e mak tenke haree. Finansiamentu tenke haree tanba Ministru Petróleu fó proposta ida dehan katak projetu ne'ebá nia modalidade maka design, build and financing. Finance ita haree orsida proposta husi kompañia sira ne'ebé ke mai tuir ne'e, mak ita haree modal financing ne'e sira fó hira, governu tama hira. Mas governu aloka tiha ona osan uitoan ba para atu garante katak governu mós iha responsabilidade ba konstrusaun Kosta Súl nian, dezenvolvimentu Kosta Súl nian. Bainhira lansa karik? Ami hein de'it, espera fulan ne'e, fulan ne'e, se lae fulan oin lansa ona ba públiku internasionál. Tantu internasionál, konkursu internasionál ba sé-sé de'it mak hakarak mai partisipa, bele partisipa. Ne'e empreza sira sei halo de'it dezeñu ka inklui ba iha? Ne'e sira tenke halo dezeñu. Sira tenke halo, tanba ne'e mak dehan design and build. Tanba ita seidauk iha dezeñu detalladu ba enjeñaria, ba konstrusaun ne'e. Tanba ne'e mak ami lansa design and build. Tuir tarjetu husi ministériu nian, mais ou menus hafoin lansamentu konklui i konstrusaun fíziku ne'e sei hala'o bainhira, akontese bainhira? Ita espera katak bele hahú tinan ida-ne'e. Depende bainhira mak hahú konkursu ida-ne'e. I tenke hotu-hotu, parte hotu-hotu tenke servisu hamutuk para bele la'o lalais. Se lae, ida-ne'ebá dada, ida-ne'e dada, ita sei la la'o ba oin. Ita iha fatin hela de'it. Orsamentu ne'e kobre mós ho dezeñu inklui konstrusaun hanesan ohin temi. Com certeza. Ha'u liga fila fali ho programa estrada no ponte, ho totál projetu, hanesan ita akompaña katak 229. Korresponde ho orsamentu 34,8 milhões, husi projetu 229 fahe ba estrada, projetu hira, karik ponte no estrada hira? Hanesan ne'e. Ha'u fó ezemplu ida. Estrada husi, por ezemplu, ne'e Dili ba Manatuto. Sin. Ninia estimativa enjeñeiru sira-nian dehan katak 50 milhões. Mas ha'u labele tau orsamentu 50 milhões. Tanba projetu ne'e plurianuál, multianuál, plurianuál. Tékniku sira mak tenke hatene mais ou menus tinan ne'e gasta hira. 50 milhões, talvés ba konkursu, sei lori tempu, sei asina, sei ba Tribunál de Kontas, ou sei prepara buat sei ba Tribunál de Kontas, asina kontratu, parese ke hela fulan ida de'it mak implementa tinan ida-ne'e. Entaun, saida mak bele halo, bele halo tau osan adiantamentu de'it. 50 milhões adiantamentu, por ezemplu, 15%, ha'u bele tau 7 milhões e meio de'it. Tanba ne'e mak ami labele tau hotu osan 50 milhões ba trosu ida. Se ita tau hanesan ne'e, orsamentu ne'e sei boot liu. La'ós 1, 2 bilhões, maibé sei bele to'o 3 bilhões, 4 bilhões. Tanba ne'e mak ami pakote ida ami tau 500 mil uluk iha ne'ebá, para donu do projetu bele halo DED, halo dezeñu detalladu, mai ho kustu ona, tenke mai CAFE sei aprova, se liu 10 milhões ami tenke ba Konsellu Ministrus, lori tempu hotu, depois de ne'e, sei ba konkursu, konkursu mai sei lori la'ós fulan ida, fulan rua, bele lori to'o fulan lima, ne'e, tanba ne'e mak sempre tau osan uitoan para garante katak nia iha kabimentu orsamentál. Tanba bainhira ita haruka ba Tribunál de Kontas, tenke iha kabimentu orsamentál, mak foin bele fó vistu para ita bele hala'o, bele implementa iha terrenu. Tanba ne'e mak osan ne'e, ita-boot sira projetu 200 e tal, osan uitoan de'it. Sin. Tenke hatene mekanizmu ne'ebé ke ami hala'o iha ne'ebá. Orsida ita sei ko'alia liután kona-ba projetu estrada no ponte, mas ha'u nafatin ba iha Fundu Infraestrutura, iha mós programa aeroportu ho totál projetu hitu sei finansia ho orsamentu millaun 8,44, husi projetu hitu ne'e karik, tipu projetu saida de'it? Projetu hitu ne'e maka, prontu, Tanba la'ós aeroportu Nicolau Lobato kontratu iha ona, hein ministru atu ezekuta oinsá, kontratu iha valór 72 milhões, ne'ebé ke mai husi empréstimu, empréstimu sei mantein nafatin. I ne'ebá pista, pista. Ne'ebá aeroportu Comoro. Comoro, ne'ebá pista de'it, ho torre, torre kontrolu, tan buat balu-balu tan. Mas ne'ebá ne'e komponente barak. Ida mak terminál, ida mak asesu ba terminál ne'e. Estrada ba asesu, ita mós iha populasaun balu ke hela iha aeroportu ne'e okos ba. Agora, governu atu deside realoka populasaun ne'e ka, ou mantein ne'ebá, se mantein ne'ebá, tenke loke fasilidades ba ne'ebá. Tanba dalan ba ne'ebá taka, tenke taka. Karik lakohi, tanba ita halo espansaun pista nian. Bele mai to'o tasi, ou mai to'o Mota Ibun, depois sei bá tan tasi laran. Se mai tan Mota Ibun, dalan ida be ba Beto ne'e taka, taka, tenke konstrui fali ponte ida para populasaun liu. Agora tenke haree ministru kompetente ba área ne'ebá tenke deside ida-ne'ebé mak di'ak. Com serteza sei lori ba CAF, ami sei diskute hamutuk atu deside. Agora, iha mós estudus ba aeroportus rejionais sira-ne'e. Rejionais. Ne'e mós halo estudus, tenke halo. Ne'e inklui hotu iha orsamentu? Inklui hotu orsamentu ne'e. Ha'u parese ha'u iha lista ruma ne'e, ha'u haree projetu saida, saida de'it. Iha mós, tau mós osan ba, tanba ita-boot hatene katak terminál ne'ebá, sé mak halo ne'e, JICA mak halo, governu Japaun fó grant, ajuda ba ita, maibé ita mós tenke tau ita-nia osan. Fundu kontrapartida tenke iha, ne'e mós tama hotu iha ne'ebá. Agora, ba ida be aeroportu rasik mós ita tenke tau osan fundu kontrapartida. Agora ba ida be husi fundus finansiamentu ida husi governu Austrália mós ita tenke tau finansiamentu kontrapartida. Se ida-ne'e la'o ba oin. Iha mós halo estudu ba dezeñu be ba fornesimentu fuel substation, mós tenke halo estudus. Depois, halo estudus mós ba infraestrutura sira seluk ne'ebé ke presiza atu operasionaliza aeroportu Prezidente Nicolau Lobato ne'e. Portantu, projetu lubuk ida ne'ebá mak iha. No mós atu haree mós ba Suai. Iha reabilitasaun balu ne'ebé tenke halo. Tanba ne'e osan ne'e boot. Tanba ne'e ohin ha'u dehan ita labele tau osan dala ida de'it. Tau hotu-hotu, importante halo programa ne'e iha. Tanba orsamentu agora, ezekusaun orsamentu ne'e bazeia ba programa. Sin. Se nia la tama programa ne'e, pasiénsia, mas labele ezekuta. Tanba ne'e mak ami tau projetu nia naran ba hotu ona, alokasaun orsamentu ami tau hotu-hotu para depois, se no dia em que ezekuta, osan la to'o, bele halo vairumento iha laran para bele finansia projetu ida-ne'e. Tanba ne'e mak fleksibilidade iha fundu infraestruturas ne'e. Ita bele muda orsamentu husi programa ida seluk, mai fali ida seluk. Tanba nia tama kategoria ida naran kapitál dezenvolvimentu. Fundu infraestruturas tama kategoria de fundu infraestruturas. Tanba ne'e fleksibilidade bele muda iha laran. Ba implementasaun aeroportu Comoro ne'e, oinsá nia progresu? Ohin tuir hotu Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru hakarak haree dezeñu uluk lai. Tanba ne'e maka empreza supervizaun sira, ou ida naran PMC, Project Management, saida ida mak ne'e, sira haree hela oinsá dezeñu detalladu ne'e oinsá para bele aprezenta ba Primeiru-Ministru hodi bele hala'o. Ne'e sei mantein ho ida dezeñu ida iha governu anteriór ka iha ajustamentu, mudansa? Quer dizer, ita kuandu iha design and build, berarti dezeñu ne'e iha detalladu seidauk iha. Tanba ne'e Primeiru-Ministru hakarak haree dezeñu loloos ne'e oinsá, depois mak ita sei la'o. Ha'u bá nafatin iha programa, iha fundu infraestrutura ne'ebé hetan alokasaun orsamentu boot mós ba iha agrikultura, ortikultura, kafé, ai-horis industriál no anuál, ho totál orsamentu 7,12 milhões, sei finansia totál projetu hamutuk 18. Bele esplika kle'an kona-ba programa ida-ne'e? Agrikultura nian, tinan kotuk, atu dehan loloos katak agrikultura ninian mak ezekuta nia programa Fundu Infraestruturas ne'e. Por ezemplu, ami lansa tiha konkursu ba projetu irrigasaun rua, irrigasaun Uatua iha Baucau, no irrigasaun Irabere iha Viqueque ne'ebá. Agora daudaun lansa tan konkursu ba irrigasaun ida iha Zumalai Suai, Zumalai Suai, no mós ida iha Same. Tantu nia la'o tuir programa. Agrikultura, infelizmente, nia sira-nia edifísiu maka la liu. Maibé, projetu irrigasaun barak liu. I no mós asina kontratu irrigasaun ne'e mak la'o, irrigasaun Maliana nian ne'e. Sin. Lansamentu primeira pedra halo tiha ona. Ita espera que em breve bele lansamentu primeira pedra ba ida Baucau nian, no mós ida Uatulari nian. Ou Uatucarbau nian, Viqueque nian. Espera ida, ne'e. Ya, ha'u aproveita ne'e kongratula Ministru Agrikultura tanba la'o, nia programa la'o di'ak. Tá, ida-ne'e mak ha'u bele esplika kona-ba agrikultura nian. Infelizmente, sira-nia edifísiu mak la liu. Mais ou menus, lansamentu bainhira, ita, Ida lansamentu, ita espera que sertu antes de fim do ano sei lansa projetu rua ne'e, sei lansa hotu. Espera iha meados de tinan ne'e bele lansa projetu rua ne'e hotu. Agora ida entre Suai Zumalai, espera mós bele lansa tinan ida-ne'e. Lansamentu primeira pedra. Totál projetu ba irrigasaun ne'e karik hira, husi 18 ne'e? Ha'u ladún lembra, mas liu lima. Projetu irrigasaun liu lima. Ne'e kategoriza irrigasaun ida boot. Boot, ne'e boot. Kuaze 10 milhões ba leten hotu mak ne'e. Ita fila nafatin ba iha estatutu projetu, iha orsamentu Fundu Infraestrutura 2025 nian ne'e, iha projetu em curso, ho montante orsamentu 168 milhões resin, ho númeru projetu 391. Ita mós bele, Exelénsia bele esplika kle'an kona-ba ida-ne'e? Projetu em curso, estradas balu. Ne'ebé ke agora faze konkursu, balu manán iha tiha ona, e implementa. Agora em curso, se ita kuandu dehan projetu em curso, quer dizer, projetu mai kedas tinan kotuk. Tinan kotuk, sin. 2024 mai. Ne'e bele mós projetu emerjénsia ne'e, ita bele dehan em curso ne'e. Tantu ita hatene katak iha 4 de abril 2021, kuandu udan boot ne'e, boot barak estrada. I no mós iha dia 3 de julho de 2023, udan boot, partes leste ou sul mós boot barak estrada. Foin daudaun tinan kotuk mós hanesan. I boot barak estrada, tanba ne'e mak projetu emerjénsia ne'e iha lubuk ida ne'e. Atu asegura populasaun nia uma, asegura populasaun nia natar, buat sira-ne'e hotu, tanba ne'e mak projetu emerjénsia ne'e barak. I emerjénsia ne'e, balu ne'e emerjénsia tenke halo tinan ida nia laran, labele. Labele, labele hanoin hanesan ne'e. Emerjénsia tenke halo buat ida di'ak, i às vezes lori tinan ida ba tinan rua foin hotu. Tanba ne'e mak em curso ne'e projetu barak. Agora projetu foun, kuaze estrada sira-ne'e ami haruka ba konkursu hotu. Kuaze estrada lubuk ida mak konkursu ona, hanesan Lautém ba Com, Lautém ba Lospalos, iha parte Manufahi nian mós iha projetu pakote rua ne'ebé mak lansa, iha parte Natarbora mós iha projetu rua ne'ebé mak lansa ona ba konkursu, iha Suai mós iha projetu lubuk ida lansa ba konkursu. Ne'e estradas. Ponte mós balu halo konkursu manán iha ona, agora sei konstrui hela, i balu mós atu lansa ba konkursu. Espera katak ita-nia setór privadu, sin, bele konkorre ba projetu sira-ne'e. Balu folin la boot ida, 2 milhões e tal, 5 milhões, para ita mós komesa eduka ita-nia setór privadu para bele kompete iha konkursu ne'e. Labele hein de'it projetu emerjénsia de'it. Maibé, tenke hatuur sira-nia kapasidade oinsá bele kompete mós ho kompañias estranjeiras sira para bele hetan projetu sira-ne'e. To'o daudaun ne'e, projetu hira maka iha hela faze atu iha konkursu lansamentu nian? Ha'u dadus la iha, kompletu ha'u la iha. Maibé atu dehan loloos ne'e, projetu em curso agora barak, i tanba ne'e mak ha'u aproveita ho ita-boot entrevista ne'e, apela ba setór privadu para tuir konkursu sira ne'ebé ke iha. Tanba ne'e oportunidade di'ak ba ita-nia setór privadu para bele kompete, para bele hatene sira-nia kapasidade to'o ne'ebé hodi bele kompete ho ema sira mai husi liur. Projetu em curso hanesan ohin Exelénsia temi inklui mós ida emerjénsia, mas espesífiku ba estrada ponte ne'e, ita iha projetu hira maka sei? Ha'u bele mensiona de'it, mas ha'u seidauk iha serteza projetu hira maka em curso ne'e. Por ezemplu, ami lansa hanesan estrada Lautém-Com, Lautém-Lospalos, ou iha Suai, Manufahi nia projetu rua, Seloi ba Ermera, ba Gleno, projetu ida mós maka ne'e, 16 milhões, 16 quilómetros, por volta de 16 milhões. Projetu Gleno ba Letefoho, projetu ida mós maka ne'e. Sin. Sei lansa mós Gleno, Letefoho ba Atsabe. Projetu ida mós maka ne'e. Hein aprovasaun CAFI para bele lansa ona. I projetu lubuk ida. Ha'u númeru, ha'u lakohi inventa númeru tanba tenke fó informasaun ne'ebé ke loos ba públiku. Iha mós projetu retensaun ho númeru 106, mais ou menus, bele esplika mós ida-ne'e? Retensaun ne'e, às vezes retensaun ne'e mai ke husi tinan hira mai tan. Tanba sá mak ema lakohi la bá husu retensaun ne'e? Tanba retensaun ne'e, ita tenke hatene signifikadu retensaun ne'e saida. Retensaun, osan retensaun ne'ebá ne'e, osan kompañia nian duni, maibé retein ne'ebá para hadi'a buat sira ne'ebé ke, às vezes, depois de tempu retensaun ne'e, durante tempu retensaun ne'e, keta aat buat ruma, osan ne'e muda halo, hadi'a buat sira-ne'e. Tanba kompañia barak la bá husu sira-nia retensaun tanba, se sira bá husu, osan ne'ebé ke hela ne'ebá la kobre kustus ne'ebé ke sira atu hadi'a ne'e. Tanba ne'e mak às vezes sira husik de'it hanesan ne'e. Atu rezolve kestaun ida-ne'e, para labele hela nafatin livru be Fundu Infraestruturas, ami agora hahú bolu donu do projetu para identifika se ida-ne'e kompañia lakohi ona, tenke hasai husi lista ona. Se lae lista ne'e mantein nafatin de'it. Osan aloka nafatin de'it, lista mantein nafatin de'it, ne'e mak halo projetu ne'e barak nafatin de'it. Iha mós projetu ho númeru 24 abandona, karik tanba sá? Abandona tanba às vezes kompañia la iha kapasidade, sira husik hela de'it. Às vezes projetu ne'e ezije liu, sira labele halo, sira husik. Ne'e mak ha'u dehan, la'ós ba retensaun de'it, mas ba projetu sira abandonadu ou kanseladu, ne'e ami tenke hasai husi lista. Ne'e tanba sá karik? Tanba kapasidade kompañia nian. Hanesan retensaun, sira bá claim atu halo saida se osan, se atu hadi'a kustus ne'ebé ke aat ne'e boot liu. Osan sira ne'ebé mak atu taka ba be hadi'a ida-ne'e. Labele, sira la. Hanesan ohin inísiu Exelénsia temi mós CAFI nia papél ida mós halo kontrolu. Sin. Mais ou menus durante ne'e, ezekusaun projetu Fundu Infraestrutura, dezafiu saida maka ita hetan ho solusaun? Prontu, ha'u lakohi dehan katak ha'u-nia kolega sira la komprende fundu lae. Tanba ne'e maka horibainhira iha reuniaun CAFI alargadu ida para esplika funsionamentu Fundu Infraestruturas ne'e oinsá. I ha'u mós orienta ona ba diretór ezekutivu para bolu kompañia sira ne'ebé ke projetu la ezekuta hotu, bolu mai, ou projetu komplikadu sira-ne'e, bolu mai para ita deside hamutuk. Hakarak kontinua ka lae. Se la kontinua, ita tenke para, buka solusaun seluk. Retensaun hakarak osan ne'e, claim osan ne'e ka lae. Se lakohi ona, tenke taka projetu ne'e. Projetu sira ne'ebé ke komplikadu, ami mós tenta atu rezolve agora. Tinan ne'e tenke rezolve. Para tama ba tinan, orsamentu tinan foun ne'e, 2026, projetu sira ne'ebé ke komplikadu ka, kanseladu ka, retensaun lakohi foti, tenke hasai husi lista ne'e ona. Para ita haree de'it ida ne'ebé ke importante ba. I no mós, tinan ne'e ba oin, Projetu ne'ebé finansia Fundu Infraestrutura só 500 mil ba leten. Mak ita bele finansia. Tenke dixiplina an ona para ezekuta projetu ne'e ho di'ak. Mais ou menus, dezafiu seluk ne'ebé maka ita identifika iha implementasaun, Dezafiu seluk implementasaun maka ida-ne'e. Projetu mai, às vezes hakarak, sira hakarak ezekuta projetu ida-ne'e, por ezemplu, hakarak harii ospitál ida. Às vezes rai seidauk iha. Dezeñu detalladu seidauk, estudu viabilidade seidauk iha, dezeñu detalladu la iha. Depois mak hakarak tama iha ne'ebá. Ne'e ita labele ezekuta. Projetu hotu-hotu tenke estudu viabilidade, tenke iha dezeñu detalladu, rai tenke iha, foin bele tama iha lista para projetu ne'e bele la'o. Às vezes projetu barak la iha. Ne'e dezafiu ida mai. Agora, dezafiu ida fali mak ne'e, às vezes donu projetu ladún akompaña implementasaun projetu iha terrenu. Ne'e importante. Labele dehan CAFI maka iha responsabilidade atu haree ezekusaun iha terrenu, lae. Donu projetu mak iha responsabilidade tomak haree nia projetu la'o ka la la'o. Agora, iha ajénsia seluk ne'ebé mak tau matan ba kontrolu de kualidade, ne'e maka ADN. Tanba ADN mak tenke verifika kustus antes de ezekusaun. ADN mak tenke verifika projetu la'o ona, atu selu hira-hira, ADN mak tenke verifika i rekomenda ba pagamentu. Agora donu projetu tenke, primeiru donu projetu tenke interpreta, tenke hatene interpreta kontratu ne'e. Kontratu ne'e, nia kondisoens jerais saida, kondisoens espesífikas saida. Para nia bele halo jestaun ba kontratu ne'e. Se ida-ne'e la hatene, ita sei la la'o, sei la ba, sei la la'o ba oin, i projetu sei sai projetu sei problemátiku ne'e, sai projetu ne'ebé ke dehan abandonadu, buat sira-ne'e hotu. Identifika mós karik kompañia balun kaer obra rua tolu, to'o ikus projetu abandonadu. Sin, ida-ne'e eziste barak ne'e, eziste barak. I foin daudaun, iha projetu ida irrigasaun Baucau nian, kompañia manán-na'in, kompañia iha rua, ida númeru 1, númeru 2. Númeru 1, nia kaer projetu ida, se ezekusaun la'o la di'ak, labele fó tan projetu ida ba. Ida-ne'e agora atu implementa ba oin. Espera katak tenke setór privadu tenke hatene buat ida-ne'e. Ou setór privadu tenke hatene, kompañia sira mai sira tenke hatene ida-ne'e. Agora rigorozu liután ba oin. Se lae, kapasidade finanseira la iha, kapasidade téknika mós hanesan ne'e de'it, ou bele iha kapasidade finanseira, bele di'ak, téknika la di'ak, téknika di'ak, finanseira la iha, projetu ba. Mais ou menus se bele halo mós, kualidade nia solusaun saida mak ita? Solusaun ne'e mak ne'e projetu, kompañia ne'e bele hetan ida másimu rua. Ba munisípiu sira. Di'ak, dala ida tan, agradese ba oportunidade, Señór Ministru nia disponibilidade hodi ko'alia ona kona-ba progresu ezekusaun infraestrutura estratéjiku no fundu infraestrutura, ita hein katak informasaun sira-ne'e ita-nia públiku bele akompaña liután, liuliu oinsá atu garante nafatin projetu sira la'o, sira ne'ebé mak iha. Dala ida tan agradese ba ita-nia disponibilidade. Obrigadu barak. Espera ita bele hasoru fali iha tempu seluk. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka ninin no rohan ba programa entrevista eskluziva, ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.